Sari kaham joto nai tongnai TV ang non bagui kaisa belai tabo popular ngui tongo bini mung khe chini o kila amchaini no Samir Jamatia salkisa sikango YouTube rogo haikeba Facebook rogo je viral mani a borok baina ang tini kolam salina bagai bobai ang krina bagai phaijak o thaingka kila Turipakami High Secondary School ni thungno khlawo phaiso phaika bo imang nukhana kaisa bobo kaisa dream nukhana ang music industry haikeba kabangma hai rogo chamung hapa rogo bo yapri sena muchung jakhana abo bagaino bo saijung orchestra rogo sepmani ani bagaino mane erchapani sepmani bagaino saijung no rogo erchapkha ba boto Christian mane church rogo erchapo belai khorang kaham chini o Tripura hasteni chamung korang chini Damanik ni chamung tabungni ketal abo bono bo belai khnathokjagui hamjagui o kokthai rok bai mili jagui bono bo o chamung jabui no viral mani salkisa sikango bono tebini chung tini bobai kok sanan bagai ang bobai malaina bagai phaijak hingke bo bwskango tamo wansongmung bini chamna de muchung na chamung haparo de bo kwlungna muchung ba bui hai khe orchestra rogo ayang uyang je ma thangmani obo hairok de bo muchung boni kaisa bo muchungmani tongna omono chini Samir Jamatia malaikha ge hambai no sagardi ni bahai tong sagardi do Uila no hambai bahai tong sagardi ang to kaham no hingke nung tini phai manjak phaimani belai khe hambai mara ono to ma TV sangtima 3 TV hingke je boni channel no subscribe khairokbwe khaibai di hingke nung to salkisa sikango chamung bara sujuk mane full archap yaphano mane 1 minute phan pakai abo 50 second de bwsajani second si 47 second si nang archabo o kisai sar chabani bisingo no nung belai popular wngkha nini chamung kwbangma YouTube rogo bui mane nini chamung je push khaimani abo download khlaibai jani ja channel rogo upload khailaiyo hingke boibo nini bagai belai no mane comments rok kaham kaisa phano mane negative comments paya joto no support khaijak tongo ang je nungman ta kaham hingke sagardi nang tangui o chamung no asuk hamjagui nang chajagui nang chap khadok sagardi samung no agini simini ang bwkhao tongta sok tongta mosobo haipano wngmasuk jagao thangui maya ang tongta no ro chapna no ro chabo hai saisung ro chapta srang nini guitar tong gitar tong guitar kaisa use na borok kuno tanjani ro borok kuno kaina acha nang da tamani ne chamung no sin nang hamjagui chajagui kok khairok bai chajagui no chap khana haida nini o Tripura hasteni chamung korang ini best singer chalani bisingo sabno nang choose khai tabok ni woto indo tak daramanik bono nang choice khayo chalani bisingo na ke brini bisingo ke sabno choose khai nang best singer ja brini bisingo brini bisingo ke Parmita tei ani bahanok juk Resma Jamatia Resma to kilani siblena ani bahanok juk oh no asol de ani pini busajen kata kemudian kaisa gusti kaisa siblena eba mabok boto tabok yang marsabu orkestra rogo marsabu mathangu haide orang kaham bani tabok khakhayo nang bolo korok bai nang sotonjang nai mane invite khlaijang nai jadi nang haparo samu haparo nang jadi mane yapri sewai tongkhang kita hingke nang tini archamnai de lukorong bisang nang kisa archamnai brena abono dari archamnai na ketal dari archamnai boni tei si viral ma bono no resas na bono archamnai na bono archapini brena nang kebo nai dari archap na baihat kurang baikha mukos tong baikha nai bu mar sana somoyo korong potong yate pa kok thairokle kunu mane nini bukhawo de nang marok tong ang tabok si amai ra ke sok phai ni siaba ani ro hai ra ke wai ju sang hai ra ke sangjaya ka ke kisa nervous bung beta tini archap le sini brena tai bo obono archapini brena ketal bertal inai hai de na mane archapung tang nei rasir salini ta abono first archapui second oke alka archapung sajita hai de
Dongke jeng tabok arsap abai khnarnai sini somit tin takhuk noni biskango o je paraleng mani songno narsapnai puila kaini rchapnai tini bo mahai rok wngjaknai bono nainani hambai.